Гоч швето Кирила и Методия нєшка у церкви Христа Краля у Беоґрадзе кирбой преславени соботу 22. мая. Пре нєсиґурну епидемиолоґийну ситуацию кирбай бул скромнєйши як скорейших рокох. Службу Божу служели парох беоґрадски отец Владислав Варґа и домашнї парох и ґенерални викар Беоґрадскей надбискупиї Александар Ковачевич. Радуєме ше же можеме ше зберац, же чуваме свою традицию, свою културу и праве у тей церкви дзе 1903. року основана перша наша заєднїца, Янко Будински ту бул парох. Ту зме нашли Святе писмо, нашо найстарше. И после того пришли други паноцове и почали зме глєдац, зазберовац наших вирних. Окремо було прекрасне 2004., 5. року, кед зме у катедрали ше позберали представнїки и Националней ради Українцох и Русинох, и министер бул, и амбасадор України, и владика, и нунци и так далєй. И то було зоз єдним хором, так зме започатковали тото наше стретанє и радуєме ше же можеме буц и далєй ношителї того нашого окремного идентитету, як грекокатолїки, як Руснаци, як Українци тут у Беоґраду. То бул 91. кирбай у Беоґрадзе, а понеже була красна хвиля, по служби у дворе було здруженє и закуска.